막혔다. 어떡해? 어떡해? 차가. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. 겨울연 봐봐. 대충 뭉쳐놨네. 뭐하냐 이걸로? 진짜 죽었다. 예쁘다. 보면 아이고 발을 묻어봐야지.
예쁘다. 이거 찍을까? 이거 내. 저게 뭐지? 여기는 쌓였다, 눈이. 진짜 산속이다. 와. 예쁘다. 정방. 천지 생각까지 다 마신가? 햇빛 난다. 푹 들어오는구나. 아닌가? 저거 좀 자연보호, 자연은 사람 보호합시다. 쓰레기 무단 투기 및 취사 행위를 하지 맙시다. 사람은 자연보호, 자연은 사람 투기 및 취사 행위를 하지 맙시다. 우리 모두 산림을 보호하여 대박이네. 갈 수 있을까? 자연보호, 자연은 사람 보호. 이것은 산림 정화지역입니다. 산소를 예방하고 동식물을 보호합시다. 손 시려. 쓰레기 무단 투기 및 사라졌다.